Balé Agung durusang nyantos sané makta tedung, makta pangawit lan ulung. Saka siki. Tiang majeng ring Ratu Déwané sinareng sami, pangasuh tiang sareng sami, sané makta tedung, pangawit mangda sayaga ring sisi kelod. Mangda meneng ring Pura Puseh. Inggih sané mangkin nglantur atur uningayang titiang majeng ring dané jero mangku sané wénten ring Banjar Pulugaman, mangda munggah. Punika taler sané munut pralingga Ida Betara, saking Banjar Pamalukan, Banjar Tetet, Banjar Pulugaman, durus ngranjing ring Pura Balé Agung. Inggih nglantur sané mangkin aturang titiang jero mangku sané wénten ring Banjar Benaya, ring Banjar Tengah, taler ring Banjar Kepung. Tunas titiang mangda ngranjing ring Pura Balé Agung. Punika taler sané munut pralingga Ida Betara ring Banjar Benaya, ring Banjar Tengah, ring Banjar Kepung, durus aturang titiang mangda ngranjing ring Pura Balé Agung. Tunas titiang sané munut, semeton titiang saking Banjar Kepung. Sareng sami mangda mriki ngranjing ring Pura Balé Agung. Sané mangkin nunas titiang jero mangku, sané titiang majeng ranjing ring Pura Balé Agung. Punika taler sané manut pralingga Ida Betara ring Banjar Kuda Kulit, Banjar Pondok, lan Banjar Bendungan. Durus aturang titiang ranjing ring Pura Balé Agung. Oh, menah naik ke rumah. Inggih, sira sané jagi manut, napak-napak raga, napak-napak. Bro, selamat pagi, selamat pagi.